Письмо от депутата Государственной Думы Федерального Собрания Российской Федерации Вячеслава Юрьевича Логинова за значительный вклад в развитие и популяризацию физической культуры и спорта, патриотическое воспитание подрастающего поколения Республики Бурятия вручается Будаеву Цырендоржо Цыреновичу. Также от спонсоров турнира, сети магазинов «За рулём», вручается памятный подарок. В этот день искренне, от всего сердца хочется поздравить Цырендоржо Цыреновича с очередной наградой и подрастающее поколение спортсменов 90-х, 80-х, 2000-х годов всегда будут говорить и поклоняться Цырендоржо Цыреновичу. Низкий поклон ему, большая благодарность за то воспитание, за то правильное направление молодого подрастающего поколения. Цырендоржо Цыренович, благодарим вас от всех. Благодарность от федерального уровня, это Государственной Думы нашей страны. Вам пожелаем крепкого здоровья, вам, вашим близким, родным, также сплочённо идти вперёд и достигать больших целей. С праздником! Ваши бурные аплодисменты, друзья! Поздравляем Цырендоржо Цыреновича с заслуженной наградой! И памятный подарок от спонсора нашего турнира, сети магазинов «За рулём», вручается Цырендоржо Цыреновичу. Спасибо. Слово для приветствия предоставляется Евгению Николаевичу Кучумову. Сайн байна, уважаемые земляки, добрый день, наши гости. Сегодня тункинский ковёр встретил замечательных спортсменов своего возраста из различных стран и нашей родины, Бурятии и Иркутской области. Сегодня на этом ковре ребята будут чтить своей борьбой память великого земляка, снайпера, нашего великого снайпера Тулаева. Мы все понимаем, что боец умирает не тогда, когда он умирает, а тогда, когда про него забывают. Вот нужно помнить своих великих земляков, нужно помнить плоды того времени, того страшного военного времени, когда наши мужчины уходили на фронт, и каждая семья практически несла потери. Сегодня коллективный Запад хочет перекрасить историю. Сегодня коллективный Запад пытается переделать историю, но мы будем чтить, мы будем помнить. Спасибо, уважаемые земляки, что вот так вот мы собираемся, чтим. И я думаю, что этот праздник спортивный у нас будет проводиться ежегодно, он и проводится ежегодно. А мы, депутаты Народного Хурала, общественные деятели, бизнесмены, будем поддерживать такие замечательные праздники. Вперёд и только вперёд! Всем участникам соревнований желаю пройти сегодняшний спортивный путь без потерь, без спортивных травм. И пусть ребята, которые работали сегодня до этого турнира, завоевали те награды, к которым они так долго шли. Вперёд! Урагшаа! Спасибо большое, Евгений Николаевич. Слово для приветствия предоставляется Александру Павловичу Богомоеву. Добрый день, дорогие земляки, тренеры, спортсмены, гости. Очень приятно и отрадно наблюдать то, что география турнира расширяется. Вот вижу, очень большая команда с Кыргызстана приехала, команда с Казахстана, команда с соседней Монголии. Очень приятно и отрадно наблюдать то, что география турнира растёт, конкуренция растёт. И, как говорится, где конкуренция, там будет результат. Всем участникам хочу пожелать яркой, красивой, бескомпромиссной борьбы, и пусть победит сильнейший. Спасибо. Спасибо. Спасибо нашим почётным гостям за добрые напутственные слова. Мы выражаем вам искреннюю признательность и благодарность за финансовую помощь и поддержку в проведении нашего турнира. Благодарим вас! Амар мэндэ, хүндэтэ манай харагшад. «Бүргэд» дамжуулгаяа Түнхэн һайхан аймагһаа, нютагһаа эхилхэмнай. Эндэ энэ хоёр үдэр соо Советскэ Союзай Герой Жамбал Тулаевай нэрэмжэтэ хүүгэдэй барилдаан боложо байна. Эндэмнай хадаа олон уласай тэмсээн болошобо. Эдэмнай Монгол һайхан ороной Дархан хотоһоо, Кыргызстан, Казахстан уласнуудһаа эдир барилдаашадууд ерэжэ, Үбэр Байгалай хизаарай, Эрхүү можын, буряад бүхы аймагуудаймнай барилдаашад суглараад, ехэ шанга мүрысөөн боложо байна. Үсэгэлдэр нээлтэ дээрэ манай мэдээжэ, габьяата буряадаймнай барилдаанай һоригшо Сэрэн-Доржо Сэренович Будаев Государственна Думын хүндэлэлэй бэшэг абаһан байна. За, мэндэ амар. Ну, танаа, баярлаа. Аха, танаа энэ үндэр сэгнэлтэдэ хүртэжэ, энэ хүндэлэлэй бэшэг абаһандатнай үшөө дахин баяр хүргөөд, манай харагшадта хөөрэжэ үгыт даа. Түнхэн аймагта та тон эхинһээнь барилдаан яажа хүгжэһэн бэ гэжэ хуу мэдэнэт. Түнхэнһөөмнай олон габьяата һоригшонууд байна. Эдэмнай Владимир Жимбеевич Ангархаев, Нима Сосорович, Виталий Сосорович Ивахиновууд, Валерий Манзаракшаевич Сидеев. Тиихэдэ нэгэ жаахан залуушаг болоходоо, хэмнай, Андреонов Сэрэн-Доржо Дашеевичнай байна. Тиигээд лэ хөөрэжэ үгыт даа эхинһээнь лэ. 1962 ондо Нима Сосорович Ивахиновмнай эгээ түрүүн республикада чемпион болоһон байна. Тиигээд Нима Сосоровичнай лесхоз институдаа дуудаад, Түнхэндөө ерээ хүдэлхэеэ, зоотехникээр. Тиижэ байһан колхозой дарга Аркадий Степанович Эренцеев, мастер спорта хүниие колхозһоо болюулаа, хөөрэлдөө даргатай. Тиигээд һургуулида багша болгоо, физкультура багша болгоо. Тиигээд Нима Сосоровичнай барилдаа захалаа юм энэ Түнхэнэй аймагта. Манай Толтын һургуулида багшаар хүдэлөө юм. Би заахан байгаа, табадахи класста. Но маниие абаагүй юм. Хүн ехэ олон. Дүрбэн мад дээрэ, всего дүрбэхэн мад дээрэ барилдаа захалаа. Тиигээд лэ, тиигээд барилдаамнай тиигээд тэндэһээн бии боложо захалаа. Но Нима Сосорович, би хуу зургаадахи класс ороод, барилдаанда ябаха гэжэ, Нима Сосорович ябашоо юм. Технологический институт урижа абашаа ректорынь. Тиигээд би заахан үхибүүд Валерий Манзаракшаевичтай манда приём заадаг байгаа. Тиигээд дээшээ ябаа ябаар барилдаамнай дэлгэржэ захалаа юм лэ, ехэ томо захалаа юм. Тиигээд би һургуулияа дүүргээд, Улаан-Үдэдэ пединститут, спортфак дуудаад, нютагтаа ерээб. Тиигээд би энэ Толто гэжэ нютаг дээрэ 35 жэл барилдаанай багшаар хүдэлөөб. Тиигээд лэ энэ Түнхэндэмнай һүүлдэнь барилдаа һайн боложо захалаа, ехэ олон хүбүүд гараад, Доржо Халтаевнай захалаад, призёр Советского Союза. Вот, Россиин ехэ габьяата багшанууд, вот, мүнөө хэлэбэ даа, гараа дүрбэ-табан багшанууд. Мүн лэ олон мастер спорта Түнхэнһөөмнай гараа. Но Түнхэн гээшэмнай ехэ һайхан, природа гээшэмнай һайн, аршаангаа ууха, тиигээд хүшэрэнхэй үгэнэ юм даа. Тиигээд олон, бүхы республикамнай олон тамиршад ерэжэ эндэ сбор гарадаг байгаа. Борис Дугдановичһаа захалаад, Олег Александровичһаа захалаад, хуу ехэ һайн барилдаашад хуу сбор хэдэг байгаа. Тиигээд Россимнай сборная, Россимнай хоёрдохи сбор гараа эндэ, энэ ехэ томо байшан соо. Ехэ тиигээд лэ һайн результат гаргаа олимпиада дээрэ. Воробьёва, вот, пока мүнөөдэр гансаараа олимпийский чемпион байна. Эхэнэрнүүд соо. Вот, Шахмурадов асараа юм. Тиигээд бидэ ехэ баярлаабди, манда Түнхэндэ ерэхэ сбор гаргахадаа ехэ баярлаад, омогорхообди, ехэ гордились, что мүн Түнхэндэмнай ерэжэ сбор гаргажа байна гэжэ. Россиин барилдаашад, тамиршад. Тиигээд лэ, ну, мүнөөдэр ехэ энэ барилдаа муутаа хэлэбэд. Минии нагаса болоно, мамын аха болоно, 120 жэлтэй болоно. Илалта болоор яана, 80 жэл болоно. Би тиигээд лэ энэ ехэ барилдаа хэхэ гэжэ 120 жэлдэ ехэ ажал ябуулаа. Ажал, ехэл томо ажал болгообди. Би тиигээд энэ арадайнгаа, буряадайнгаа хуралда ехэ баяр хүргэхэ байнаб. Манай депутат Бардымаев Александр Владимировичта, хуралаймнай дарга Павлов Владимир Анатольевичта, мүн лэ Буряад ороноймнай правительствода. Тиигээд манай депутатнууд Бордунаев, Кучумов Евгений Николаевич, ехэ түб хүргөө, одоол ехэ түб хүргөө. Манай ехэ барилгашан нютагаймнай Баминов Вячеслав Намсараевич ехэ түб хүргөө, Самарин Андрей Гомбоевич. Ну, олон зон лэ даа, Түнхэнэймнай олон зон, сээбэртэ һуудаг зон, олон зон ехэ түб хүргөө лэ даа. Би ехэ тэндэ баяр хүргэнэб, һайнта даа, минии шабинар, минии ученикууд. Хуу барандаа бүри каждый түб хүргөө. Хүн бүхэн вот үрэ барилдажа ябаһан хүбүүд ехэ эбтэй бэрхэ байна. Тиигээд хуу хэзээ барилдаа болохо, хэды мүнгэ үгэхэбта, хайшан гээд туһалхабта гэжэ. Мне было очень приятно, вот тэдэ тиишээ намда вот телефоноор звонил хадань. Ехэ баярлааб. Сэрэн-Доржо Сарьянович, мүнөө иигээд хаража байхада, но би Түнхэнэй хүрьгэн хадаа бүри юугээр харадагби. Анхаралтайгаар. Тиигээд, но хаража байхада мүнөө залуу хүбүүднай, энэ Чингис Гергенов болон Леонид Галсанов, эдэ Доржо Комиссаров, эдэ ехэ һайн ажал ябуулжа байна. Эдэ хүбүүдтэ амжалта хүсэнэб. Тиигээд үшөө тэдэнтэй хөөрэлдэхэбди. Тиигээд энэ гоё тамирай байшан иигэжэ танай юунэй, аймагай даргын орлогшоор ажал хэжэ байхадань баригдаһан, энээн тухай нэгэ хоёр-гурбан үгэ хэлэжэ. Энэмнай 2006 ондо баригдажа захалаа. Основном би эндэ действительно ехэ ажал хээб эндэ. Андрей Гомбоевич баряа юм. Хуу Улаан-Үдэ, Владислав Матвеевич спортын дарга байгаа. Үдэр бүхэндэ телефоноор звонилдаг байгаа. Президент, тиигээд президент байгаа. Новицын ерэхэнь, юун хэгдэжэ байна, юун хэгдэнэ гээд, ямар ажал хэгдэжэ байна гээд. Би тиигээд унтажа шадахагүй болёоб бүри. Үдэр һүниин ажал хэгдэжэ. Тиигээд лэ би тэдэндэ ехэ, особенно Владислав Матвеевич ехэ ажал ябуулгаа. Энэ спортзал бариулха гэжэ. Владислав Матвеевич, танда ехэ баяр хүргэнэб. Һайн, һайн ябагты. Арад зондоо ехэ туһатай ябагты. Андрей Гомбоевич, танай ехэ ажал хээгүй болохоор байха юм гү, үгы юм гү, ехэ томо спортзал. Иимэ ехэ томо спортзал мүнөөдэр барилдаа гэхэдэнь ямар ехэ, гансахан барилдаан бэшэ юм даа, футбол, бокс, захалта, хуу все мероприятия эндэ болоно юм даа. Тиигээд 2008 ондо энэмнай бидэ сдавали, хэмнай ерээ, Наговицын ерээ хараад. Я не думал гэнэ, я знал, что мэдээд байгааб гэнэ, иимэ һайн баригдаха гэжэ, но такой спортивный комплекс баригдаха гэжэ бүри ухаандаш байгаагүй гэжэ. Ороод ехэ баярлаа. Гарымнай хуу баряа. Манда особенно ехэ һайн байгаа. Когда президент хүн ерээд, манай гар барижа байхада, ехэ гоё спортзал бариад, томо спортзал бариад, һайн даа гэжэ. Мүнөөдэр тиигээд ехэ олон үхибүүд эндэмнай спортоор ерэжэ бэеэ бэлдэнэл даа. Ехэ һайн лэ даа. Тиигээд бишье танда баһа ехэ баяр хүргэхэ байнаб. Энэ бэеын тамираа иигэжэ хүгжөөжэ, олон залуу хүүгэдые энэ барилдаан руу, энэ бэеэ һорихо, энэ харгы руу оруулжа байһандатнай ехэ баяр хүргэнэб даа. На, һайн, аха. За, тиигээд орожо барилдаагаа харая даа. Харая, харая. Мүнөө жэл манай бүхы Росси гүрэндэмнай Агуу Ехэ Илалтын 80 жэлэй ойн баяр боложо байхадань, энэ илангаяа Советскэ Союзай геройнуудай мүрысөөнүүд ехэ үргэн хэмжээндэ боложо байна, үндэр хэмжээндэ. Тиигээд мүнөө жэл Түнхэнэймнай аймагта Герой Советского Союза Жамбал Ишеевич Тулаевай мүрысөөн ехэ гоё боложо, олон уласай барилдаашадууд суглараад байна. Хаанаһаа суглараа гээшэб гэжэ бидэ мүнөө гэргээнүүдэй гэр бүлэтэй хөөрэлдэхэмнай. Бэлигтэ Чингисович, сайн байна. Сайн байна, сайн байна. Валерия Цыреновна, сайн байна. Сайн байна. За, энэ хаанаһаа барилдаашадууд суглараад, хэды хүн суглараад барилдаан боложо байнаб, тэрэниие хөөрэжэ үгыт. Барилдаамнай үсэгэлдэр захалаа, 22-дохи хадаа хүбүүд день заезда болоо, тиигээд хэлэхэдээ, холоһоо ерэһэн хүнүүд Казахстанһаа ерээ, Республика Казахстан ерээ, Республика Кыргызстан ерээ и Монголиһоо ерээ, Монголһоо. Тиигээд и манай юумэнэй, республикамнай районууд байна, и Забайкальский край, тиигээд Иркутская область, бүхы районууд ерээд байна. Тиигээд и барилдаашадамнай хуу суглархадаа 300-гаад хүбүүд суглараа. Тиигээд хуу, в общем, хүбүүд, басагадууд барилдана, гурбан ковёр дээрэ барилданабди. Тиигээд мүнөө, мүнөөдэр байхадаа финальная хуу мүнөө встреча болохо байна. Тиигээд. Но энэ һүүлшын жэлнүүдтэ Түнхэнэй тамирай һургуули ехэ һайн дүнгүүдые харуулжа байна. Буряад уласайнгаа мүрысөөнүүдтэ түрүүшын гурбан һууринуудые ото эзэлнэ. Тиигээд эндэ танай гэр бүлын ехэ ажал байна, и Түнхэнэй аймагай багшануудай ехэ ажал байна. Мүнөө энэ мүрысөөн дээрэ хэды хүнтнай медалиин түлөө барилдаха байнаб? Мүнөө энэ мүрысөөн дээрэ зургаан хүнүүд финалда ороод байна, Түнхэн аймагай. Тиигээд и ещё хүрэн медалиин түлөө ещё хүбүүд мүнөө барилдахаяа бэеэ бэлдэжэ байна хуу. Тиигээд. Валерия Цыреновна, энэ Түнхэнэймнай тамирай һургуулида та заместитель директора по спортивной работе ажал хэжэ байнат, ехэ амжалтатай. Энэ ажал тухайгаа, хэды багшанартайбта, тэрээн тухай хөөрэжэ үгыт даа. Мүнөө байхада манай Түнхэнэй тамирай һургуулида 29 багшанар ажалладаг. Тиигээд бүхэ барилдаагаар болоходоо табан багшанар хүдэлнэ. Ямар нютагууд? Хэрэн дээрэ би, Аршаан, Тооро, Зумурин гээд сугтаа нэгэ зал соо и Толтой. Шэмхэ ещё мартаад байна баһа. Шэмхэ дээрэ баһа нэгэ би. Ну. Һүүлшын үедэ багшанарые, энэ барилдаанай багшанарые яажа дэмжэнэ гээшэб тамирай һургуули? Та зүб хэлээт, энэ последние гурбан жэлнүүдтэ манай багшанар ехэ һайн ажал ябуулна. Буряад уласайнгаа первенстводо хододоо түрүүн һуури эзэлнэ, районуудаа болбол, районный спортивный школуудаар болбол. Тиигээд урид жэл, үнгэрһэн жэл бидэ группа ССМ нээгээбди, этап совершенствования спортивного мастерства гээд Бэлигтэ Чингизович, мүнөө байхада түрүүшынхиеэ тиимэ группа манай һургуулида нээрээ, зургаан тамиршад, кандидаты в мастера спорта, тренировка хэнэ. Тиигээд энэ ССМ нээгдээд лэ, федеральна конкурста участвовалаад лэ, гүрэнэй поддержкада хүртөөбди, тамирайнгаа һургуулида автобус абаабди тэрэ диилэһэн мүнгөөрөө. Тэрэ автобусаараа хаана юу хэнэбта, яагаад ябанабта? Тэрэ автобусымнай мүнөө байнга ябанал даа. Ганса барилдаашадые бэшэ, ондоо тамиршадые соревнованида, мүрысөөндэ зөөнэ. Футбол, волейбол, стрельба из лука бии манда, бокс, ехэ һайн тоже манда дэмжэжэ байна. Саша. Һайн даа. Тии. Иимэ гоё тамирай байшан соо иимэ олон хүнтэй, олон уласай барилдаашад ерэжэ, үргэн дэлисэтэйгээр мүрысөөн боложо байхадань ехэ баяртай харагдажа байна. Манай федерациин зүгһөө танай гэр бүлэдэ, танай тамирай һургуулида үндэр амжалтануудые хүсэнэл даа. За, баярлалаа. Һайн даа. Девочки весовой категории до 51 килограмма. «Аршаан» тосхондо бүхэ барилдаанай багшаар 15 жэл хүдэлжэ байһан Доржо Комиссаров. За, Доржо Тумаршаевич, мэндэ амар. Сайн байна. Аха. За, мүнөөдэрнай иимэ гоё барилдаанай һайн үдэр та иигээд эмхидхэжэ хэжэ байнат, ехэ баяр хүргэжэ байнабди Буряад оронойнгоо федерациин зүгһөө, бүхы барилдаашадай зүгһөө. За, яажа энэ бэлэдхэл болоо гээшэб, энээн тухай хөөрэжэ үгыт даа. Энэ мүрысөөндэ бидэ энэ өөрынгөө сугтаа хүдэлжэ байһан коллегэнэрээ хуу уже одоной абан хөөрэлсөөд, хуу зугаалдаад, тиигээд энэ тэмсээгээ, мүрысөөнгөө һайнаар үнгэргэе гэжэ хэлсээбди. Тиигээд шэнэ жэлэй һүүлдэ уже бидэ энэ ажал ябуулгажа эхилээбди. Хуу энэ Түнхэнэйнгөө гараһан Улаан-Үдэ, Москва, хуу Эрхүү хотодо байдаг энэ бизнесмен, энэ хүбүүдээрээ хуу зугаалдажа, хуу яажа, хуу тиигээд хэрэгэмнай бүтээд эхилээ. Хуу хэлээ, эдэ хүбүүд, бизнесмен хүбүүд хуу хэлээ, хуу хамһалдахабди гэжэ. Тиигээд февраль һара соо юугээ, энэ датаяа устанавливалаабди. 23-дахи, 24-дэхи майда хэе гээд. Тиигээд хүбүүдэмнай хуу звонилаад, хэлэхэдэмнай хуу давайте, давайте гээд лэ, хуу всё, урагшаа гээд лэ хэлээ манда. Тиигээд лэ бидэ тиигээд лэ ажал ябуулгажа захалаабди. Эндэ болбол бидэ энэ Гергенов Бэлигтэ Чингисович, Ангархаев Чингис Кимович, Гармаев Леонид Мункожаргалович, вот энэ спортивна һургуулимнай, Гергенова Валерия Сысериновна, вот энэ иигээд лэ. И тиигээд лэ энэ спонсорнууд иигээд лэ энэ первый түрүүн энэ ажалаа ябуулгаад лэ эхилээбди. Тиигээд лэ мүнөө болоходо энэ мүнөөдэр иимэ яһалхан һайхан турнир хэжэ байнабди. Хүнүүд хуу довольны, хуу һайн байна, хуу энэ Аршаамнай энэ курортный зонал гэжэ хүнһөө заахан энэ мүнгэ юумэ заахан болгожо, хүнһөө хуу энэ айлшанай гэртээ оруулаа. Тиигээд би ехэ баяртай байнаб тэрэ хүнүүдтэ хамһалдаһанайнь түлөө. Тиигээд энэ аймагаймнай дарга ноёшуул хуу баһа туһалаа, баряа, хамһалдаа. Тиигээд би баһа баяртай байнаб. Тиигээд лэ, но, тиигээд лэ даа, иигээд лэ ажал ябуулгагдаад эхилээ энэ. Мүнөөдэр болбол энэ турниртэ 272 хабаадагшад байна. Энэ киргиз, казах, монгол, Эрхүү можын, энэ манай үшөө манай Буряад уласай эдир барилдаашад, залуу барилдаашад ерээд хуу барилдажа байна. Аха. Тиигээд нэрээр боложо байна, тэрээн тухай хэлэжэ. Тиигээд энэ нэрээр болбол, энэ Жамбал Ешеевич Тулаевмнай манай Герой Советского Союза. Энэ хүмнай снайпер. Тархайн уг гарбалтай, тоонтотой. Тиигээд залуу зайханһаань абан энэ хуу агнажа, ехэшүүлээ дахажа, агнажа, барижа, хүдэлмэридэ, эдир залуу һаань хүдэлмэридэ орожо, хара хүдэлмэридэ. Тиигээд лэ энэ манайш Түнхэнэй энэ байгаали ехэл иимэ достойно шанга хуу дээшэнь бодхоол даа. Но тиигээд энэ хүмнай тиигээд дайнда ябажа, тиигээд Герой нэгэ зэргын нэрэдэ хүртөө. Тиигээд лэ энээнэй һүүлээр ерэжэ, энэ өөрынгөө поселенидэ, деревнидэ, энэ Хураево гэжэ, тэндээ ажал хээ, колхоздо хүдэлөө, тархайдаа хүдэлөө. Тиигээд мүнөө болбол энэ Хураево тосхондомнай юун, нэрэмжэтэ улица бии. Тэрэ һуужа байһан гэртэнь мүнөө детский садик тогтоод байна. Тиигээд лэ хуу энэ селенимнай дарга Шултын Базирович Зомонов гээд ехэл шанга ажал ябуулгаа л даа. Тархайда бюст нээгээ, тэрэ сквер юумэ хээ, имени Тулаева гээд нэрэтэй. Аха, Толтодо баһа хуу энэ юугээ, хэрэг зоригоо хуу тэрэ ажал хэгдээ, хүрээ зам, юуень хуу заһаа, памятнигынь хуу заһаа, шэнэлүүлээ, хуу иимэл ажал ябаа. Аха. Иимэ шанга герой, нютагайнгаа хүбүүнэй, баатар хүбүүнэй нэрэмжэтэ мүнхэ дурасхаалда иимэ гоё мүрысөө зохёон байгуулһан, эмхидхэһэндэтнай ехэ баяртай байнабди. Тиигээд лэ саашаа Түнхэнэй барилдаашадууд урданайнгаа үндэр амжалтануудта хүрэг лэ даа гэжэ хүсэхэ байнабди. Баярлаа. Ахынгаа аймагта барилдаанайнгаа багшаар олон жэлдэ хүдэлжэ байһан Буряад Уласаймнай габьяата һоригшо Василий Викторович Пронтеев, мэндэ амар. Сайн байна. Барилдаанай һайндэрөөр танаа амаршалнаб. Баярлалаа. Тиигээд та мүнөө энэ мүрысөөнэй ахамад шүүгшэ байнат. Тиигээд хэды энэ судьянууд, ямаршуу барилдаан боложо байнаб, тэрээн тухай хөөрэжэ үгыт даа. Мүнөө энэ Буряадаймнай баатар хүбүүдэй нэгэ шанга хүн Жамбал Ешеевич Тулаевай мүнхэ дурасхаалда зорюулагдаһан тэмсээн боложо байна. Тиигээд эндэ олон айлшад ерээд байна. 300-гаад хүн, 22 команда, дүрбэн гүрэн: Казахстанһаа ерээ, Кыргызстанһаа ерээ, Монголһоо, тиигээд манай Орос гүрэнһөө байна. Тиигээд эндэ минии харахада ехэ бэлэн хүбүүд ерээ, һайн барилдана. Тиигээд эндэ шүүгшэнүүд баһа һайн хүдэлнэ, хуу яһала олон жэлэй хүдэлжэ байдаг хүбүүд хуу бэрхээр хүдэлжэ байна. Тиигээд энэ тэмсээнэй ехэ дээшээ бодожо байна гэжэ эли байна. Тиигээд иимэ гоё зал соо, иимэ гоё турнир боложо байхадаа ехэл һайн байна лэ даа. Энэ залуу ургажа ябаһан үхибүүдтэ ехэ һайн юумэн гэжэ би һананаб. Ахын аймагһаа хэды барилдаашадууд оролсожо, хэды багшанууд эндэ ерээд байнаб? Ахын аймагһаа дүрбэн багшанууд ерээ, 20 гаран хүбүүд ерээ. Тиигээд мүнөө гурбан хүбүүдынь үшөө барилдажал байна. Тиигээд барилдаан харуулха даа, хэр барилдагшаб саашаа. Василий Викторович, Ахын аймагтамнай энэ буряад ёһо заншалаар һэеы гэрнүүд, юртанууд барилдаанай олон баригдажа байна гэжэ мэдэнэбди. Тэдэнүүд тухай хэлэжэ үгыт даа. Манай аймагта мүнөө байхада дүрбэн тиимэ барилдаанай юрта баригдаатай байна. Сорог дээрэ байна, Хүүргэ дээрэ, Саяан дээрэ, Хужар дээрэ байна. Тиигээд мүнөө жэл Өөрли дээрэ ехэ юрта баригдахань, тэндэмнай хоёр барилдаанай хибэс багтахаар ехэ юумэ хэхэеэ байна. Тиигээд мүнөө Буряадаймнай барилдаанай федераци манда бэлэг болгожо нэгэ барилдаанай хибэс үгөө. Тиигээд бидэ ехэ хүшөөтэй байнабди. Тиигээд тэрэ юумэн баригдахадаарнь ехэл һайн байха гэжэ һананаб, үхибүүд олоноор багтаха, ехэ тэмсээн юумэ хэхэдэмнай һайн байха. Хэн барихаб? Энэ дүрбэн юртануудые хэн баряа гээшэб? Энэ дүрбэн юртануудые арад зон өөдөө, хуу өөдынгөө мүнгэ алта гаргажа, өөдынгөө хүшэ шадалаа гаргажа, өөдөө баряа юм. А мүнөө энэ Өөрли дээрэ ехэ юумэ барихадаараа тэндэмнай конкурс, тендер юумэ болохо. Тиигээд хэниинь барихаб, но, гарахал даа тэрэ яаха хүнүүдынь. Би мүнөө мэдэнэгүйб. Гүрэнэй мүнгэн орохо гү? Аймагай мүнгэн орохо, аймагай. За, баярлаа. Түнхэнэй аймагта мүнөө сүлөөтэ барилдаа хүгжэлтын талаар ехэ ажал ябажа байна. Эндэ хадаа мүнөө түб нээгдэбэ, Центр развития спортивной борьбы Тункинского района гэжэ. Тиигээд хүтэлэгшэниинь, энээниие байгуулһан, эмхидхэһэн Леонид Мункожаргалович Гармаевтай уулзаабди. Мэндэ амар. Сайн байна. За, танай энэ түб, центр ямар ажал хэхэ гээшэб, тэрээн тухай хөөрэжэ үгыт даа. Энэ тон түрүүшын хэжэ байһан ажалтнай энэ харагдажа байна. Иимэ гоё мүрысөөн зохёогоод байнат. Сайн байна, Жамсо Жасанович. Таниие ерээд байхада баяртай байнабди. Но энэ манай ажал гэхэдэ, энэ Түнхэн дайдынгаа барилдаашан залуу хүбүүдые, так сказать, поддерживать в первую очередь. Тиимэ удхатай ажал ябуулжа байнабди. Тиигээд энэ нютагтаа, Түнхэн аймагтаа иимэ гоё мүрысөөнүүдые хэжэ байхаяа саашадаа. Тиигээд сборы тренировочные хэхэ тиимэ плантай байнабди. Тиигээд саашадаа хүбүүдые абажа, саашань барилдуулхаяа, дээшэнь уже Россия, на первенство России ябахаар, саашадаа Россиин сборная руу орожо, чемпионат Европы, мир, Олимпийские игрыдэ барилдахаарнь, вот, тиихэеэ иимэ ажал бүтээжэ байнабди, зоноороо хамтаржа. Тиигээд мүнөө байхадаар манай студент хүбүүд байна, Улаан-Үдэдэ һурадаг. Дүрбэн хүбүүдэмнай барилдажа байна. Энэ манай центр тоже тэрэ хүбүүдые поддерживалжа, сбор, соревновани юумэндэ ябахадань мүнгэ юумэ суглуулжа, арга шадалаараа хүн зоноороо хамтаржа, хүбүүдые лэ саашань барилдаашад болгожо, тиижэ гаргахаа тиимэ плантай ажал ябуулжа байнабди даа. Ехэ үндэр түсэбүүдтэй байнат, ехэ гоё байна. Иимэ юумэ шагнажа байхада, тиигээд танда амжалта хүсэнгөө, тиигээд хэдүүдые тэмдэглэжэ хэлэхэ байнат, хэдүүд энэ суг хамта ажал хэнэ гээшэбта? Энэ манай ажал хамтаруулжа байхадаа олон хүн зон, манай арад зон хамтаржа энэ ажал ябуулхаяа бэлдэжэ байнабди даа. Манай һайн нүхэр хүбүүмнай Эрдэни Дамбаевич Бадмаев гээд нүхэрэмни ехэ шанга эндэ нэрэтэй бөө хүбүүн. Тэрэ хүнтэй хамтараад, тиигээд манай депутадууд Александр Владимирович Бардунаев хамтаржа энэ ажалаа саашань ябуулхамнай. Евгений Николаевич Кучумов Үсэгэлдэрөө ерээд ошоо, тоже энэ манай нютагай даргашуул, хуу энэ манай ажал хэрэг харалсажа, бүтээлсэжэ байна. Тиигээд хамтаржа энэ үшөө олон багшанарнууд, тренернүүд хуу тиимэ энэ манай түб центр соо учредительнүүд гэхэ юм гү, ороод байна лэ даа. Бата Владимирович Шагдуров, Бэлд Чингисович Гергенов, Доржо Тумуршеевич Комиссаров. Тиигээд олон үшөө предприниматель, бизнесмен, манай нүхэр хүбүүд хуу хамтаржа энэ ажалыемнай ябуулсажа байна лэ даа. Ехэ һайн лэ даа. За, тиигээд, Леонид Мункожаргалович, хэды оной олимпиада руу түсэб табяад байнабта? Мүнөө иигээд хараад үзэхэдэмнай, мүнөө энэ манай һайн барилдажа байһан хүбүүдэмнай 2009, 10 оной хүбүүд байна лэ даа. Мүнөөдэр байхада энэ составымнай уже 3 жэл подряд Бурятия соогоо в рейтинге среди районов түрүүшын һуури эзэлээд байна. Энэ хүбүүдые абаад бэлдэбэл гээд мүнөө бодоходомнай, 32 оной гү, или 36 оной Олимпийские игрыдэ гарамаар байна лэ даа гээд. Мүнөө иигээд баряад бэлдээд эхилбэл, энэ хүбүүдэмнай мүнөө 15, 6 наһатай байна. Тэгээд тоолоод гаргахадамнай, 36 оной олимпиада как раз 11 жэл болоно. Тиигээд 25, 6 наһандаа лэ эгээ хүшэн дээрээ манай хүбүүд гарамаар байна лэ даа тиишээ гэжэ. Тиижэ һанаа бодолоо табяад, хүн зоноороо хамтаржа энэ ажалаа урагшалуулжа байнабди. Ехэ һайн лэ даа. За, тиигээд энэ ехэ ажалда танда амжалта хүсөөд, бүхы һайн һайханиие, энэ ехэ ажал амжалта иимэ плануудһаа эхилдэг ха юм даа. За. Тиимэ даа. Заал һаа энэ табиһан түсэбүүдтээ хүрөөрэгты. Тиихэбди даа. Хамтаржал Жамсо Жалсановичтаяа уже 3 жэлээ ходо иигээд хамта зугаалдажа, энэ ажалаа хамтаруулжа ябуулжа байнабди лэ даа. Һайн даа, баярлаа. За, һайн ябахань болтогой. Болтогой. Ваши бурные аплодисменты юному участнику из Республики Кыргызстан. Также награждается второй борец Нямдорж Нямсулт, Монголия. Иигээд лэ Түнхэн һайхан нютагһаа ябуулһан бүргэд дамжуулгамнай дүүрэхэ тээшээ болобо. Эндэ үнгэргэгдэһэн Герой Советского Союза Жамбал Ешеевич Тулаевай 120 наһанай ойн баярта болон Агуу Ехэ Илалтын 80 жэлэй ойн баярта зорюулагдаһан эдир хүүгэдэй мүрысөөн дүүрэбэ. Дахин уулзатараа баяртай, хүндэтэ манай харагшад.